football Titi part janga somthum pasari na ngai thavele don ta ila tun haya in el sang khelania chungsinga chuan South America lama po khelniin South America khomol puya club level in elna sangber an Champions League Copa Libertadores sa match day ni na a Chilean club Colo Colo le Brazil club Fortaleza in machon tura boina chuaka fans no pang tak pani an boral fans zarwa zet le police test in nor buain tharum tho ani hiala heta hin kumsom pathum mi le kumsom pariat mi fans ten nunna an chanti tarlan ani tuna hian he boina chungchang hi chiangzo ka hriat tumin chuimek ania he thil thlenga wang hian match khel tur po abul tran manjet ma sela khel zo lovin anti to pani South American football tuam tu CONMEBOL lampoin he thil thleng hi poyanti thu tar lang to in thil thlen dan chiangzo ka hriat ngei tumin an zui ngal ani inrin ni le pathiani zana te khan Germany ya league sangber Bundesliga khelchun zom ni in match day somni pakwana khelania heta hian champion la Leverkusen le anmi khwal Union Berlin te gol khung lovin anin ne to ka Leverkusen hian point thum mamo le ma sela an chak zolo awangin point khata an lung oi atulta ani season kalmek te bula ma hroi tu Bayern Munich in an mani naiber tu Leverkusen result thesa in Borussia Dortmund an mi khwala Bayern hian Leverkusen laka san falnarem chang nei ma sela mangchang kai zo lovin Borussia Dortmund nen hian point khat ve ve an hlo chuak he matcha hian first half a goal lut lo ma sela second half a goal li lutin minute samli pariat na mikhwal team Dortmund hian Maximilian Bayer mangin man hruaya minute samruk pangana Bayern hian Rafael Guerreiro Dortmund player Louis Dortmund atanga an lei mangin an suta minute samruk pakwana Serge Gnabry an Bayern tan khung Berlin man hruai minute samsari pangana Dortmund hian Waldemar Anton mangin an sipur hian sut ve leya goal danglu beltalovin Bayern Munich le Borussia Dortmund te hi Allianz Arena a goal ni ve ve khungin anin ne tok ta ani he matcha hian Bayern hen in khel an thununa goal satpo chungsom ni pariat te meu na yen chungsom pakhat goal zone a pet ma sela goal ni ba ki an tlin lova point thum hlo chwa tum hle ma se point khata an lung oi atul ti hian German Bundesliga season kalmeka team in elsom pariat ten khelsom ni pakwa theu an khel tlingta a Bayern Munich hian point somruk pakwa na yin point rugin man hruai chun zoma Leverkusen hian point somruk pathum na yin pahni nan nia pathumna Frankfurt in point somnga pakhat an nei mek palina RB Leipzig in point somli pariat an nei bok Borussia Dortmund erote bula pariat na omin point somli pahni chau an la neya anni hian season thara European football an khel phak lo a hlo thon zual ta hle Bundesliga hian match day somthum palina thleng chau awma wangin tuna hian team tin hian khelma ba khi match nga theu chau an nei to a point som panga theu hlo chhuwa thei an la nei hetiang kara hian Bayern hin point ruka ma an hroi chun zom tak zela wangin champion turin an din mun hi a tha zual zela Leverkusen tan Bayern le thal turin rem chang atlem tatial tial bokani tuna an khel to china Bundesliga hian gol khung tamber hi English striker Harry Kane ni in gol somni pathuma khunga Patrick Schick Leverkusen striker in dotin gol som pasari akhung gol som panga khung hi player pali an boka chungzinga chuan January tha Manchester City panta Omar Marmoush po alatelani assist nei tamlama hian Leverkusen playmaker Florian Wirtz le Bayern playmaker Michael Olise ten nei tamberin chumsom ve assist an neya Manchester City player nita Frankfurt tana khel thin Omar Marmoush hian chumkwa assist an nei kha Bundesliga season kalmeka assist nei tamber dot alani pui chunjam zela assist tumriat nei player pahni an bok Italian Football League sangber Serie A champion lai le te bula ma hroi mek tu Inter Milan in almi khwal kagliari golthum gol khata nein point thum an hlo chuaka Inter tan hian Marco Arnautovic minute som pathumna gol ma hruai khungin minute som hi parukna Lautaro Martinez mangin an khung bela first half a Inter hian sinhi faya ma hruain second half a ero hun tirla minute som li pariat na kagliari hian Roberto Piccoli mangin an sipuran su thena in khel anun zual pha hle ma se mual nei tu Inter Milan he minute somnga pangana a Ian Aurel Bisek manga an khung bel le ta ka wangin Inter hian game an kil titi dera kagliari hian akhela hrim Inter hi an phak lo nen Inter Milan hian golthum gol khata ma an hroi nu hian harsan na lian an tok lem lova harsa lo takin kagliari laka hian point thum an hlo chuak ta ane Inter Milan hi Italian manager Simone Inzaghi an akai hruai meka
ani hian akai hruai hnu sangni somni pakhat somni pahnih season atanga chiarin Inter hian Serie A home match somnga palia nena anchang tlingta European Top 5 League Manchester City home match ha tum somnga paruk chak chawin hetiang lama hian record an nei thazoka Inter Milan le Real Madrid te hian an dota tum somnga pali ve an mani khelmola league match ha an chakani Lautaro Martinez hian kakliari laka Serie A B ka goal som pakhat akhung tlingta hei wang hian Italian player nilo foreigner zinga Serie A in elnabi ka kakliari laka goal som aya tam khung thei omchun anita record thar asiam Argentine forward Martinez hian sul nu thatak dang nei bokin Serie A season hnung paruk season kalmek telin chumia goal contribution som panga nei tlingzia thei omchun ania Martinez hian Serie A hian ahming acher le sangni som pakwa som ni season atangin tun thlengin season tin Serie A hian goal contribution som panga anei tlingzia ane Italian club langsar dang Juventus in an mikwalis goal ni goal khadin an ne boka Juventus hian bulan tran thale minute ni na ku miners mangin man hruaya minute somthum pathumna Kenan Ildis mangin an khungbel first half asin hi fine ma hroi ma sela second half an khungbel theilo thunga Lice minute somriat pasarina Federico Basiroto mangin asipuran su then hei wang hian hun toplam boruak tangzual ma sela goal dangero alu bel talova Turin club ro pui Juventus hi goal ni goal khata chakin point hum an lo chuakani Italian club langsar dang Lazio le Roma in machon bokin Lazio hian minute somli pasarina Alessio Romagnoli mangin ma hroi ma sela minute somruk pakwana Roma hian Matias Sule mangin an suta Roma hian tlom an pumpel le taka wangin tuna hian Serie A azonin match som paruk chung chu tlom lovin an kal tluang meka Roma hian tu hnaya Serie A match ha point an lo chuak zar ane ti hian Serie A season kal mek team som ni in elna Napoli le Empoli ti lo chuan khel som thum pahnih theuh an khel tlingta Inter Milan in point som sari pakhat nein man hruaya Napoli in dotin point som ruk panga an neya point rukin in thlauma sela Napoli hian khel khatin an khel tlema zanina Empoli an machondona an chak chuan an kar hi point thuma azim le don ane tebula pathumna Atalanta in point som ruk pakhat nein palina Juventus in point som nga pakua an nei mek bok Serie A season kalmeka hian champion tuma in ala boruak ala sang leya chuwangin season top lama po hian angai nom chunzom zela tuna alandan phei chuan match day nanung bera champion tour hi ti chian chau theina chance asang le Serie A season kalmek an khelto china hian gol khung tamber hi Atalanta forward Matteo Retegui ni in gol somni pathuma khunga assist nei tamber hi AC Milan forward Christian Pulisic le Lazio defender Pemo Nuno Tavares te AC Milan player Tangkai Rafael Leo le Napoli forward Romelu Lukaku te an niya tumria theu assist an neya heng player assist nei tam tak palizinga Pulisic Tavares le Lukaku te hi English club tena an chhor that du lo Italian club ten an lak lu ta kan niya Serie A lama player munam le tholok berpol an ni chunzom ta ane Spain a football league sang ber La Liga match day somthum pakhat na khel ani boka heta hian te bula ma hroi tu Barcelona an chak zo lo teu hleya Leganes khelmola lenglu tin Barca hian in khel thunun Marcela an base angin hun tha anin siam tam lutuk theilova Marse heti chung hian hun tha in siam tam jok ero an ni thowa chutiang kara chon am player ten goal an khung theilo tluan thung Barca hian goal khatero nein an nei chun hi mini somli pare na Leganes player George Science an lama atilu palania Catalan club ro pui hian on goal mangin sikhat fain mual nei tu Leganes hian neya harsa takin point thum an hlo chuak shramani Barcelona el puiber Real Madrid point khwalmola Alaves machonin an chak zo lo teu hleya he mecha hian mini somthum palina Real Madrid hian Eduardo Camavinga mangin man hruaya ma an hruai nu minute li mini somthum pariat na Kylian Mbappe achet hlawam dewa wangin no chua ani Mbappe hian akehni khai chungmevin Alaves player Antonio Blanco atloa atira match referee in yellow card pezet ma sela VAR lama duty ten VAR ron tura match referee thuan ron angin match referee hian VAR mangin thil thlendan chiang zokina enta a heminu hian athutlung na su tin Mbappe hi direct red card mangin a hrema no chua ane Mbappe hian Real Madrid kor hachunga red card achoi masak berania a careera sang hi som pakwa April thannuwa red card achoi le masak ber ani bok
Real Madrid hian mini samthum pakwana tangin player tlem zokin an khela hei hi an tuar hle Alaves hian hun tha engemaw zat anin siam zuia ma se Real Madrid goalkeeper tepot Courtois an paltlang theilowa Courtois hian save tumruk zet aneya hei baka hian Alaves player Manu Sanchez mini somsarina red card a choya wangin hno chhu ani vele boka goldang lu bel lo zui bokin Real Madrid hian red card an choi ma a kama vinga manga gol khatan khung an chak puya harsa takin point thum an hlo chuak ani he match red card choi Mbappe hian direct red card a choya wangin match ni emo match thum emo chu aya tam thleng po a hrem theidin hmuna ading ta a match referee ina match report asiamin ngong anei thui don hle match referee report atangin thunei tu sang ten thil om dan an ngai tua zui dona chuta tang chon Mbappe hi match tam jok hrem tur ani am ti chungchanga thutlukna an siam don ani Mbappe hian red card a choi taka wangin La Liga season kalmeka top scorer ni tura Robert Lewandowski ail mek na league match chari chau khel tur om towa red card a wangin match khel theilo tur anei zui don ta sia Lewandowski a in goal thuma khung tlem jok ani zui bok nen atan La Liga top scorer ni na chance a chejual ta hleya chu wangin La Liga season kalmeka hian Robert Lewandowski hi top scorer ani ngei po arin om ta hle Polish striker Lewi hian goal somni panga akhung towa Mbappe hian goal somni pahni akhung to ani La Liga season kalmeka assist nei tamber hi kumsom pasarimi Lamine Yamal ania tumsom pakhat assist aneya he Barca teenager chau hi La Liga season kalmeka assist tumsom nei tling om chhun ani ti hian La Liga season kalmeka Barca in khalsom thum pakhada point som sari nein point lin man ruaya pahni na Real Madrid hian khalsom thum pakhada tang vekin point som ruk parukan neya point li in anin thlau mek ma se anni pahni hi an lain ma chon don ani pathumna Atletico Madrid hian khel khada khel tlem chungin point som ruk an neya anni hian zan ina match an khel vele dona Real Valladolid an ma chon dona an chak chuan Real Madrid an thlauna point ruk hi point thuma an ti jim thei don ani English Premier League a match day somthum pahni na khelani boka heta hian in khel ma sabera champion lai Manchester City in Crystal Palace mikhualin goal sari alut Palace hian minute riat na eze mangin man ruaya mini somni pakhana Chris Richard mangin an khungbel Crystal Palace hian mini somthum pahni na thleng sinhi fine man ruaya bulan tan tha hle ma se Palace hian City hi an chai gol ti thei tur khopin City hian mini somthum pathumna tangin an zia an chhuat tana Kevin De Bruyne an moi takin an sipura su thena mini somthum parukna Omar Marmusan khung belin an sipuran su zoder mini somli pasarina Mateo Kovacic mangin City nan khung bela mini somnga parukna an roll thar thang duang James McAtee manga khung belin mini somsari pakwana an roll thar thang duang tak vek Nico O'Reilly mangin an khung bel le boka Manchester City hian goal ni an chuama sak nuwa goal nga a changle tin goal nga goal ni in Crystal Palace an ne ane ti hian Manchester City hian an club chanchina English Premier League ka match khata goal nga khung tlin tum samruk pathum te meu an nei tling ta chung tum samruk pathum jinga tum samthum pakwa te meu chu tuna an team ka shwai tu Pep Guardiola ka shwaina hnuaya an ti ani Champions League quarter final in pet kai Aston Villa in Southampton khelmola sithum faya chakin point thum an hlo chuak boka Villa tan Oli Watkins Daniel Malen le John McGinn ten goal khat theu an khung Southampton hi English Premier League atanga relegate to an nia an relegate ti achian nuwa po chak thei chuang lovin Villa laka hian an tlom chhun zom le ta ani season mangtha season thara Champions League khelpha ngei tum Nottingham Forest ero che chualin an mikhwal Everton laka sikhal final tloma golam chhun hi hun top lam hnai minisum kwa palina additional time a Everton midfielder de Gore na khungania Everton hian point thum hlutak an hlo chuaka Nottingham Forest tan ero season thara Champions League khel an tumna konga an din mun tinghet lo zual tu ani ta thung Brighton le an mikhwal Leicester City te goal ni ve khungin ani hne tok boka Brighton hian an forward João Pedro mangin goal ni te hian khunga João Pedro hian mini somthum pakhat na le mini somnga pangana penalty mangin an goal ni te hian khunga Leicester City hian mini somthum pariat na Mavididi mangin an goal masazo kan khunga mini somsari palina Caleb Okoli mangin an khung bela Foxes hian tum ni an fual zok an ni nuwa an sipur su zo ve in team pahni te hian point khat ve an hlo chuak ani champion theidin hmuna lading ma se champion be seina nei sang to lo Arsenal in an mikhwal Brentford an ne zo lova he match a hian first half a goal lut lovin second half mini samruk pakhatna
Arsenal hian Thomas Partey mangin man hruaya Declan Rice an counter attack a ball thataka aken nuwa Thomas Partey tan pein Thomas Partey hian chiang takin a pet lut ani hemi nu minute somsari palina Brentford hian Ian Uiza mangin an sipur hian suda goldang lu bel talovin Arsenal le Brentford te hi gol khat ve ve khungin anin ne to kani Arsenal hian ball chang tam zokin in khel an thununa goal shot po nei tam zokin tung som pali la yan neya Brentford hian tum thum chawan nei ma se hun tha nei tam zok Arsenal hian goal an khung bel thei bik lawa wangin point khata an lung oi atul ta ani ti hian Arsenal hian season kal meka English Premier League ka hian din mun tha zoka ding masa chungin point som paruk zet an lauta a ma hroi tu an ni masak zok na metcha tumriat zet draw result an lo chuak ani Arsenal golam chun siam chuak tu Declan Rice hian season kal mek in ala sang sanga Arsenal tan match somli palia tangin goal som paruka ain rolta a goal sari khungin assist tum kwa anaya goal contribution som paruk anayani ani hian ama careera season khada goal contribution anei tamber season masa a anei zat ani rolta dera season masa khan match somnga pakhata goal kwale assist tum sari nayin goal contribution som paruka neya tun season a match khelma bak la nei nual chungin season masa a goal contribution nei zat atlin der to ane London club langsar dang Chelsea pon chak zo lova an mi khwal kai thar team Ipswich nen goal ni ve ve khungin anin ne tok he match a hian mi khwal team Ipswich hian minute som pakwana Julio NC som mangin man hruaya minute som thum pakhana Ben Johnson manga khung belin sinhi fine man hruai ma se minute som li parukna Ipswich player tuanzebe an lama tilut palin Chelsea nan sipuran su thena minute som sari pakwana Manchester United atanga lo na an ho Jadon Sancho manga khung belin Blues hian an sipuran su zawa goal dang ro lu bel talovin goal ni ve ve khungin anin ne tok ta ane he match a hian Chelsea hian goal khung tumin goal shot tum samthum pali te meu an neya heti chung hian an chak zo lova an club chanchina kum sangni som pali January tha West Ham nen goal khung lova anin ne tok tum khami tum goal shot tum samthum pakwa zet an nei nuwa English Premier League ka chak zo lo na match a goal shot an nei tam le ber tum ane London club dang Tottenham po chak zo lovin Wolverhampton khelmola goal ni nan tloma he match a hian Wolverhampton he minute ni na Ryan Nuri mangin man hruai minute samthum pariat na Spurs player Jet Spencer an lama tilut palin Wolverhampton in first half a sin hi fine man hruaya second half a goal ni ve ve an khung bel minute somnga pakwana Matthias Telan Tottenham tan an sipur su thenin base nei sangjui ma sela minute somruk palina Wolverhampton tan Jorgen Strand Larsen chona khung bela minute somret pangana Spurs tan Richarlison an khung vele bok ma sela minute somret parungna Wolverhampton player poimo Matthias Cunha an akhung bel velea goldang lu bel talovin Wolverhampton hi Tottenham laka goal nin an chakta ane Newcastle khelmola Manchester United lenglu tin goal khatin United hian tloma in kheltran main United manager Amoriman an first choice goalkeeper Andre Onana a chhorlo tur thu ati chianga Newcastle hi an team manager Eddie Howe an ho theilo bokin Eddie Howe hi anom samlo awangin damdoi ina admitania chu wangin assistant in Newcastle team hi akai hruaiani heti chung hian Newcastle hian Arsenal an tok lova Manchester United laka hian goal shot nei tamjok ni chungin goalie an khunga Sandro Tonali mangin minute somni palina man hruai minute somthum pasarina Alejandro Garnacho an United tan sut vele ma sela second half a Newcastle in goal thum an khung bela Harvey Barnes minute somli pakwana le minute somruk palina khungin minute somsari pasarina Bruno Guimaraes an khung boka Newcastle hian goal khatin Manchester United hian neya point thum an hlo chuaka season thara Champions League khel phak turin an din mun an siam rem ve zel ani he match a hian Amoriman Onana aya athlanjok Turkish goalkeeper Bayandir acheswala wangin goal an chuang ngeya hei baka hian United lar nungte antal boi thin le Newcastle goal khung dan chik taka NP chuan United defender te dem theina lai awm nual maya chu baka chuan an midfielder te po goal an chhuadana hian engemaw chena chuan dem thei an ne English Premier League season kalmeka champion tura ngai to Liverpool in an mi khwa London club West Ham goal khatin an neya he match a hian Liverpool hi first half an khela mu na min an khel thaleya second half ai ro base an phak lova antal buai hle thung first half minute som pariana tunaya contract jiak tharli Mohamed Salah chuan outside foot mangin moi takin Luis de Sapet goal tura siam saka hemi nu hian goal dang lu bel theilok lovin
hun top lam hnai minute somriat parukna Liverpool defender Andrew Robertson chuan an lama ti lut pal team pahnih te hi anin hne tok mai don ni in langzui ma sela minute somriat pakwana Liverpool team captain Virgil van Dijk kan chiang takin a tau luta Liverpool hian goal an khungbel le ta ka wangin goal ni goal khatin West Ham hian neya point thum an hlo chuak ani Liverpool hian point thum an hlo chuak le ta ka wangin an team ka hruaitu head coach Arne Slot hian record thar siama Arne Slot hian Liverpool hi in ela hrang akai hruaibel khomin match somnga akai hruai tling ta chia heta tang hian chung somthum paruk hne na chan puin chung sari draw nei puya chung sari vek an tlom hei wang hian Arne Slot hi Liverpool ina team kai hruaitu an roi to zonga match somnga Liverpool team kai hruai tling chin zinga record nei thaber anita team chakpui tamber ani ama hnai ber tu hi Joy Fagan chung somni pakwa chakpui le Kenny Dalglish chung somni pakwa team chakpui te an nia Rafael Benitez khan chung somni pariat hne na chan pui boka Arne Slot hian heng manager te hi khum vekin Liverpool club chanchina team kai hruaitu an roi to zonga match somnga atanga team chakpui tamber anita ane ti hian English Premier League season kalmeka Liverpool in khel samthum pahnia point som sari paruk nain point som pathumin man hruaita Arsenal hin khel samthum pahnia point som ruk pathum nain pahnina ania Arsenal hi la champion theidin huna ding ma sela ankar azau zualta ka wang hian Liverpool tan champion turin match ni chak atok ta match khelma bak paruk la oma hian Liverpool hi match nia an chakani chuan Arsenal hi lo chak vek poni sela Liverpool hi an champion to don ani Arsenal hi an match khelma bak chia an chak lawani phei chuan Liverpool tan champion turin kong ain hong zaw le zual don ani pathumna Nottingham Forest in khel samthum pahnia point somnga pasarian neya palina Newcastle in khel samthum pakhada point somnga paruk nain pangana Manchester City in khel samthum pahnia point somnga panga an neya parukna Chelsea in khel samthum pahnia point somnga pali nain pasarina Aston Villa point somnga pali an neya English Premier League atang hian UEFA coefficient a top 2 a anom don ti achian to wangin season thara team panga te bula pakhanna tanga pangana te hian Champions League an khel don ti achiang towa chu wangin tuna alandana chuan Liverpool Arsenal Nottingham Forest Newcastle le Manchester City te heng team panga te hi Champions League khel thei tur din huna ding te an ne ma se parukna Chelsea te pasarina Aston Villa te an hnuai le Fulham le Brighton te thleng po hian Champions League khel phak be seina hi alasang thei viau maya abik takin Chelsea le Aston Villa te hian Champions League spot hi an chuna hle palina Newcastle hi an khel tlemna an mangtang kai thei ni chuan te bula pathumna lai hlang kai thei an ni le ngala chu wangin Liverpool le Arsenal ti lawa chuan Newcastle hi din mun thaber ti thei khopin an din mun hi a thataria ma se an result thawin a hril chho ve don ani English Premier League a hian champion tumin boruak ai chuan Champions League khel phak tuma in ala boruak hi asang taber ani relegation lama hian Southampton an tla fel towa Leicester City hian point som pariat nain Ipswich in point som ni pakhat an nei meka som pasarina West Ham hian point som thum panga lai an nei to wangin Ipswich Leicester City le Southampton te bok hi tlatura ngai an nia soito angin Southampton hian tlachiang towa Ipswich le Leicester City te po hi tlangei tura ngai an nita ani English Premier League season kalmeka hian gol khung tamber hi Mohamed Salah ni in gol somni pasaria khunga ama nei ber tu hi Erling Haaland ni in gol somni pakhata neya Alexander Isak gol somni nen adot vele bokani Mohamed Salah hian assist nei le taka wangin assist nei tamber ani na puntirin tum som pariat assist nei ta tum som assist nei hi player pali lai an ombok Salah hi assist lama po hian asang fal angreng hle Mohamed Salah hi English Premier League a record ro puizok siam theidin hmuna ading mek boka English Premier League chanchina season khata goal contribution goal khung le assist bel khoma nei tamber chu Alan Shearer le Andrew Cole te an nia ani pahni hian season khata goal contribution hi somli pasari lai an neya chu sangkha jakwa somkwa pali kwanga season le sangkha jakwa somkwa pathum kwali season a te nia khati lai khan English Premier League a season khata match somli pahni lai an khel thin ani tuna ero match somthum pariat chawan khelta match somthum pariat khelani nu hian Mohamed Salah hian English Premier League season khata goal contribution nei tam bera record thara siama Thierry Henry record sangni pathum season a goal somni pali khunga assist somni nei tel goal contribution somli pali zet anei
khami record Erling Haaland an sang ni somni pani somni pathuma ani rual goal somthum parukhunga assist tumriat nei chunga goal contribution somli pali veka nei Thierry Henry le Erling Haaland te record goal contribution somli pali kha Mohamed Salah hian a khum felta a goal somni pasari le assist som pariat abel khomin goal contribution somli le panga anei tlingta ane chuwangin Mohamed Salah hi English Premier League chanchina season khada match somthum pariat khelani nuwa season khada goal contribution nei tam berania he in elna shrimshima season khada goal contribution nei tam ber somli pasari nei te match somli pani khelaya record siam tu Alan Shearer le Andrew Cole record hi pani chawa aphak tak lawa wangin Mohamed Salah hi record thar siam turin din mun thataka ading zui ani Indian Super League a Inrini Jan Khan final match khel ani boka Mohun Bagan in gol ni gol khada Bengaluru nein apui le achian te hian Indian Super League Cup join an champion ta ani final match a hian fans nei tha team pani anin machona wangin boruak po asang leya hunti ratangin stadium chung boruak asang ngal le farsa fa team pani te hian hun tha anin siam angte an khoral 5 veka chungnung jok anam lo second half ai ro Bengaluru in bultan tha in goal an khung hal trepa Mohun Bagan goalkeeper Vishal Kait an adan sakman ram hemi nu lok mini somli pakwana dinglam sira tanga cross ball an nei chu Mohun Bagan center back Alberto Rodriguez an lodang perin an lama atilut pala Rodriguez on goal mangin Bengaluru hian man ruai hemi nu hian Mohun Bagan in nazoka norin goal po alu bel teu thin leya ma se Mohun Bagan hian a moran bok fu theilok lova Bengaluru tan ben satanga lu la remplonga fan ayan thazeta block te nein hun poimua thil poimua tia ma se anu loka Mohun Bagan hem penalty an hlo chuak coming sa cross ball Australian striker Jamie McLaren an lo petin Bengaluru center back Chinglen Sana Singh Indian center back thata kum somni parian mi in dan atum nalama akuta ball in perin penalty a choi coming san Mohun Bagan tan gola chantirin an sipura sut zuya heminu hian Mohun Bagan hi hlawam jok ni chunjom zelin hun tha po omzui ma sela hun pa ngaya gola lu bel talawa chuwangin extra time an khel chunjom heta hian Bengaluru in hun tha nei masa jok ma sela golan khung bel talawa Mohun Bagan eroi minisum ko parungna Jamie McLaren mangin an khung bela he gol lu dana Bengaluru center back penalty choi tu asana dem thei ani asana hian ball changma sama sela afim khurtok lova a ball ti per McLaren hian rang taka lak sakin a pet goal zui ani asana hian voi khata clear thei reng ni ma sela thutlukna asiam sual ba ka amuang sual hemi nu hian goal dang lu bel talovin Mohun Bagan Super Giant hian goal an chuang ma sak nuwa goal ni goal khatin Bengaluru hian le thala Indian Super League Cup an champion ta ani India rama hian Indian Super League hi club level in elna sang berania kum sang ni som palia tanga kheltran ni in sang ni som palia tanga sang ni som pare som pakwa season khleng khan cup winners chau hi aum thina sang ni som pakwa som ni season atangin tun khleng hian league round champion league shield winner ti thin le cup winner ti hi aum kopta a chutiang chuan an kalphung an siam rem sang ni som pakwa som ni season atangin season 10 champion no moi pahni choi tura om zel ti na ani season chungchanga po sang ni som palia tanga sang ni som paruk thleng khan kum khat bi in season an kal tir thina sang ni som pali season tiang khan sang ni som paruk thleng an kal chumi nuwa sang ni som pasari som paria season atang khan kum ni barin sang ni som pasari som paria season sang ni som paria som pakwa season tiang khan tun thleng hian an kal puita ani ti hian league seal no moi sang ni som pakwa som ni atanga om tran hi Mohun Bagan le Mumbai City in tumni veve choi to in lotling beran niya Jamshedpur le Goa ten tum khat veve an choi to bok Indian Super League Cup ero sang ni som palia tanga tun thlenga la om char char ni in tum som pakhat jet choi ani towa ATK khan choi tam berin tum thum an choi mana ma se anni kha anom talawa ATK Mohun Bagan ti tein omzui ma sela tuna hian Mohun Bagan nen thok ho to lovin ATK hi aom tari lawa ISL Cup choi ngun ber hi tuna in elmek zinga an om ve to lauti na ani Indian Super League Cup a hian Chennai an tum hian champion a JJ point a choi man kha Mumbai City po tum hi champion ni in Mohun Bagan po tum hi champion an ni ve ta Bengaluru tum khat champion in Hyderabad po tum khat an champion towa aba club dang an la champion lawani tichon Indian football level sang bera hian League Shield de Cup bel bomin Mohun Bagan le Mumbai City an hlotling bera naumoi tumli veve an choi to
ATK kha club lotling pathum nani phakin nomoi pathum an choi man kan ti kha Chennai anin dotin nomoi pani an choya abak Goa Jamshedpur Hyderabad le Bengaluru ten champion nomoi tum khat thewan choi to boka anni ho hi champion nomoi choi om chhun an ni re tun season sangni somni pali somni panga Indian Super League a hian best grassroots program grassroots football kalpui thabera Jamshedpur football club thanan niya best elite youth program a hian Punjab FC choi moina hlanan niya Golden Glove choi moina Vishal Kait Mohun Bagan Super Giant goalkeeper in dongin Indian goalkeeper Himachal Pradesh a piang hi season kalmeka che thabera niya ani hian match somni paru khelin clean sheet tum som panga aneyani Golden Boot golkhung tamber choi moina hi Morocco a piang kum somthum pani mi Northeast United Football Club forward Alaidin Azarayan dongin ani hian match somni panga goal somni pathuma khunga ani hian Golden Ball choi moina player thaber choi moina hi adong bokani emerging player choi moina FC Goa player Bryson Fernandez an dongin kum somni pathumi apiana khuwa Goa tana khelmek Indian forward thangduang tak hian he choi moina hi avoi khat donna ani tuntum Indian Super League a hian Mohun Bagan hi an che thaleya League Shield an choi boka ISL Cup an choi boka champion nomoi choi thei pani an choi ve an squad a hian mizo player pakhat chau om thongin vaiwa kon tlangwal a puya lal engmoi aral te hian niya ani hian tun season Indian Super League a Mohun Bagan tan a debut season khelin an key player zingami aniya match somni pani khelin heng match somni pani a hian bultan tu zinga atel veka an regular starter zingami ani apuya hian goal khat chawa khungthunga ma se atimin final an luna goal poimo niin alan sarzual pha hle apuya hian match tina ball tum somli paru pass neije angniin season tluanin pass lotin zaria somnga pasari aneya recoveries ja somthum pathum nein interception somthum pali aneya clearance somni nei bokin chubaka chon aerial duel sa tumli ading changjok ani apuya hi defensive midfielder ni ma sela a khela fim leya season tluanin yellow card pariat chawa choya red card a choimi alo ama rawrumin tharui mangna sathin le ma sela ka choi zongin akhosatam lavani apuya hi tunai hen kum somni palimi aniya awanglai amang tandon chawa no pangte ani laya tangin Indian Super League a hian a khela sangni sompakwa somni season khan in lantanin khami season khan match soma khela tunthleng hian season tin in lanta zelin season rukchung Indian Super League a hian a in lanta a heti chung hian match za som pathum lai khel tling der toin heta tang hian goal ruk akhunga assist tum ni anei telbok defensive midfielder ni chung hian yellow card somni choi to ma sela red card a choi mi alawa hei hian mani in thunun thei tak real rufim tak ani zia atifia hle o me zan ina in alna then khat chun zom le turo ama chung zinga chuan English Premier League a dar som pani le chan ve hian Bournemouth in Fulham an mi khwaldona La Liga a dar som pani le chan ve a vek Atletico Madrid in Real Valladolid an mi khwaldona Serie A po dar som pani le mini som panga a Napoli in Empoli an mi khwaldon ani transfer thule ngai thlak chun zom ta ila Florian Plettenberg in tarlangin Inter Miami chon Manchester City atangin Kevin De Bruyne laglu antum leya kumsam thum pathum mi hi free transfer a laglu thei turan ya wangin hei hi Inter Miami hen rem changa lain laglu ngei antumani top spot in tarlangin Saudi Arabian club Al Nassr chon Liverpool atangin Colombian forward kumsam ni pariat mi Luis Diaz laglu antum thar ve leya Real Madrid atangin Brazilian forward Vinicius Junior beise ma sela Vini ya hian anin ring tok ta chia launi in alanga Luis Diaz lam hi an hoitel ta ani dasan in tarlangin Everton chon England under 21 striker Liam Delap kum somni pani mi chu Ipswich chatangin laglu antum thar vele dasan in tarlangin Newcastle chuan jeng player Chris midfielder ni bok thangduang takum som pasari mi Konstantinos Karetsas chu laglu antum thar vele a Bayern Munich Napoli le English Premier League club dang engemozat point an base yani Football Insider in tarlangin Newcastle chuan scout tirin Ivory Coast international player kum somni palimi French club Angers tana khelmek Yahya Fofana laglu antuma anjir chiang meka ani hi goalkeeper niin mihang goalkeeper tu hnaya chathaber te jingami ani Mirror in tarlangin Arsenal chuan Ajax atangin Dutch international defender Jorel Hato laglu antum chunjom zela English Premier League club dang te point laglu antum Arsenal hian Jakub Kior hi chhuatira
Jorel hato hi lak lua antlar hnung ti nge le zual antumani Football Insider in tar langin Arsenal hian Chelsea atanga lona an ho kum samthum mi English forward Raheem Sterling a ngeta lei antum lavani Spanish sanchin buten tar langin Chelsea le Bournemouth te chuan Euro makta due samthum sen in huamin American midfielder kum somni pathum mi Spanish club Real Betis tana khelmek Johnny Cardoso laglu antum Ole khatichin kha tun tuma football ti kan ngai thak the chin chu ni le photro se